Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di _Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Horas Madihita, masuk mahita di permingguan di Manogoton, tapasada marhata, martangiang nahoma di bagas rohatabi. Amin. Tapu jemaat Tuhata, marite endo nomor 20 sia, mamukan siat ayat sadar roh ayat tolu, nasa jolma ikon mate. Pikiran, oh
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadiana tumo palangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na imbaru tubui, disusu na denggan na somangaci asalam ganda hamu, marhite siani monotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagogotai, olopon hamu madebata nisi Jakob. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate do hami tuho, ala ditalun ho do dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatem, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon namangulu hami ala ni haheon mi, dang pola mabiar hami mida hamatean, ae hodo uluan nami, ruasmu do hami, dipaucat hodo hami sian haholoman tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangului do ho ari-ari, pasangapan ho di bagasan haporsian na mangulu, pai masahat hami tu lambungmu. Amin. Tangionamu ma patik ni debata, sian patik palimahon dohot patik paunopon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapunmu do natorasmu asa matuaho, jala leleng mangolu di tano na dilehon di Jahoba di Batam diho. Dia do lapatan ii ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang lea rohatta mida natorasta, dohot mida akka rajata rodi akka na tua-tua. Dang jadi paroota rimas nasida, ikon patun dohita, jala ikon holong rohatta tu nasida, ioloan do nasida jala si subuton do rohana. Patik paunopon, unang homamunu, dia do lapatani ondo. Ikon dia habiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo membahen sahit-sahit tu nasa na mangulu, ikon roha panguluhon do rohatta di nasa mangulu. Imasahatna atong rap magidogo guma hita tu Tuhan debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
poti madosata nagodangi tujuloni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di gijang pargogo na sohatudosan pardenggan basa doho jala rodi sa leling-leling na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang beikot akka dosa nami ay jod-joddo hami mardosa maradopon ho jala jod-joddo usungguli hami hirimasmu maritesian pangalosyan nami di hatam. Ale Tuhan Jehova say unang paingot-ingot pangalosyon nami unang alang asini roham say urupi mahami. O ale Tuhan debata hatuan nami paluahami jala sesa nuasa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat, upasonang pehamu. Buat hamu maaguak kutu hamu, guruhon hamu masianau, aina lambok doau jalan aserep maroha, asa dapotan hasonangan di tondimuna, ay lambok doau gakku, jalan yang donohot na hupa porsaton. Asangapon mali debata na digijang. Amin. Tajahama epistel turbuk di minggu kuasimo dogeniti nanienet sian pangukapon bindusada mamuka sian ayat 4 sahatu ayat 8 tajahama marsikat soreng di ayat parpudi rap mama kita manjasa. Au surat di si Johannes mandapoton napitu huriana di Asia. Asini rohama dihamu dohot dame sian ibana na mangului naung mangulu hian jalan nanaing ro nang sian tori napitu tondina di adopan ni abangsana. Nang sian Yesus Kristus ditidangi haposani na parjolo tubuh setia akan nomad digogong angka raja ni tanoon ibana do mangkaholi raja jala ibala hita sian dosata marhite muda dijadin ho do hita gabe harajaon
hama limon ni debata amanai di ibana mahasangapon doho tagogon ro di saleleng-leleng na. Amen. Idama naroma ibana di bagasan opun. Idaon dina sama tado ibana nang akan nang manulang ibana. Gabe mangangku hibe mas kaluhut bangsto tanoon ya ibana. Matu. Amin. Rap mahita majasa au do bonana jala ujungna nina Tuhan debata noaeng debata no adong hian nasa naeng roy gonggom salulutna ima saatna martua do akan natu mangihon hatani debata jala no peopsa. Amin. Tidakkon maha porsiaut tai dongon nahina tindakkon di dongatta saha porsian di sandok portibion rap mahita mandok au porsea ido ama pargogo na sawatu dosan natu mau palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinibon si Maria nagabe-gabean sian ton di porbadia andorang suha bebuan ido tu hatta na tu mau demernit di panguman silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung janom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo la hundul di siamun di bata Jehova nama naik pargugo na suhatu dasani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsea di todi perbadia kala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dia tena mandok mulak mangulu sogot daging halak nang mate doho dia ngoluan nasora sudah. Amin.
Prapta Begema Tikting Namasa Diuriata Minggu 27 April 2025. Partangyangan Week dari Rabu tanggal 30 April 2025 masuk pukul 10 siawib tada di Wik Kayu Jati Sunan Giri di bagas ni keluarga Amang Saat Siregar Indang Boru Marbun alamat Jalan Sunan Bonang nomor 10 Sada Rawamangun Inganan Partangyangan di ruang Timoteus 2 Wik Rawamangun Tolu .opat di bagas ni keluarga Amang Situa Toga Manurung Inang Rusmawati Pangaribuan alamat Jalan Ekor Kuning 5 nomor 15 Rawamangun Jakarta Timur Inganan Partangyangan di ruang Lukas Tolu Wik Pulu Asem di bagas ni keluarga Mang Sabar Simbolon Inang Borus Tepu alamat Jalan Jati Unggul nomor 22 Jati Kecamatan Pulau Gadung Jakarta Timur. Di hari Kamis tanggal 1 Mei 2025 masuk pukul 10 siawib tada di Wik Duren Sawit di bagas ni keluarga Mang SP Siagian Inang Boruh Tagalung alamat Jalan Haji Nur nomor 26 RT Walu RW 6 Pondok Kelapa Jenek Universitas Dharma Persada Jakarta Timur. Pandidion Nabadia di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 patupau ni huriata do Pandidion Nabadia tudak danak ruas ni huriata nana yang membuan dak danak lau Manjalo Pandidion Nabadia asa Roma mandaftar Uhud Marguru di hari Jumat tanggal 2 Mei 2025 mulai pukul 10.30 WIB di gereja jala dibuan mas surat pengantar sian situa wik dot kartu keluarga gereja dot fotokopi akte kelahiran dakdanak. Partangyangan keluarga Perhalado di hari Selasa tanggal 20 April 2025 masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patupado Partangyangan keluarga dot Perhalado Tudema Perhalado Niuriata dohot keluarga asaro mandohoti Partangyangan ni. Kunjungan gerejawi ama HKBP Rawamangun. Minggu sadarion tanggal 27 April 2025 ama HKBP Rawamangun patupa kunjungan gerejawi tu gereja HKBP Resort Parung dalam mandohoti perminggon niulun ni amang pendeta Osator Semanjutak MTH. Kegiatan sending pemuda dot pernikahan. Minggu sadarion tanggal 27 April 2025 di Perminggun pukul 10 tolu di Patupado sosialisasi kegiatan sending pemuda dot pernikahan sian amang pendeta Dr. Frankie Napitupulu. Di Permingguon di Darhondo angke pertanyaan melalui Google Form asaboy mengalusi pergumulan naposo bulukta. Jala di Patupado kegiatan retreat marhite kontemplasi dot perenungan ima implementasi manang tindak lanjut yang penyebaran Google Form. Naposo bulung nama rumur minimal 20 tahun asal mendohoti uloni. Waktu dohot inganan menyusul. Pembangunan gedung serbaguna HKBP Marturia Pulau Gebang Resort Ebenezer Kanal Timur. Ombartu proposal pembangunan gedung serbaguna HKBP Marturia Pulau Gebang Resort Ebenezer Kanal Timur Minggu sadarion tapatupado papungu pengurupion marhite poti manang kotak na pinatupa huriata di Jolo Nigarijata taurupi ma program pembangunan ini asaboy mardalan dot denggan. Alkitab Bahasa Indonesia terjemahan baru kedua. Nungga adong bi Alkitab Bahasa Indonesia terjemahan baru 2 ruas ni huriata nanai manuhor boy dituhor di kantor ni huriata dot harga Alkitab ukuran sedang dot hidung jemaat Rp122.000 Alkitab ukuran sedang tanpa kidung jemaat Rp20.000 ruas nataba Minggu sadarion tajalodo gabi ruas nataba ima sada keluarga Panata Marisi Nababan
Minar tiarta borusite, rap dohot 2 halak yang konasida, Rosian HKBP Gandaria Kebayoran, Resort Kebayoran, alamat perumahan Taman Modern, Jalan Anyelir nomor 2, Ujung Menteng, Cakung, Jakarta Timur, Wik Penggilingan. Kedua, keluarga Hasuluan Manalu, Erliana Bohu MH Bursiahan, rap dohot salak dagdanak, Rosian HKBP Resort Duren Sawit, Jakarta Timur, alamat Jalan Duyung 2A nomor 5, RT Sada RW Walu, Kelurahan Jati Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik Romangun Tolu, keluarga Nyonya Samosir, Koptora Kemala Buru Marpaung, Rabdot Sahalak Yana Kunasida, Rosian HKBP Resort Pondok Timur Indah Bekasi, alamat Jalan Pramuka Sarisada nomor 14, RT Sia RW Walu, Rawasari, Jakarta Pusat, Wik Rawasari, Cempaka Putih. Tuhatama nama masu-masu nasida gabi keluarga nadenggan di tonga-tongata terlumobi di joloni Tuhata. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu perbagasan ma, Denis Hotman Tampu Bolon, ruas ni Gereja Punguan Kristen Bata GPKB, Kebayuran Tebet, Jakarta Selatan, anak ni Amata Andilo Tohom Repala Tampu Bolon, tubuh ni Inata Petres Arta Berliana Borulumban Tobing, Dot Orwana Nova Amelia Borusimbolon, ruas ni AKBP Ramangun, W Penggilingan, Boru Niamata Edward Simbolon, tubuh ni Inata Sri Muryanti Borusiaan. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 di Gereja HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading, Jakarta Utara. Tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu perbagasan ma, Daniel Persauran Hamonangan Sinaga, ruas ni HKBP Resort Jatinegara, anak ni Amata Richard Sinaga Nahinan, tubuh ni Inata Tumiur Kurniati Boru Tambunan, Dot Orwana, Amanda Francisca Boru Sibarani, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Gangkana, Boru ni Amata Monang Sibarani, tubuh ni Inata Siti Boru Tambunan. Pemasu-masuon di hari Sabtu tanggal 3 Mei 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu persaripion nasida gabi persaripon na denggan di toa-tongani gereja tarumobima di joloni Tuhata. Ruas namoding tada na di hari Minggu tanggal 20 April 2025 nunga jumolomoding salak doli-doli Ebenezer Tambunan, umur 57 tahun, anak ni Amata mengantar Tambunan, tubuh ni Inata Jojor Borusian Turinainan, alamat Jalan Kayu Walu nomor Tolu, Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik Kampung Ambon. Kemudian di hari Senin tanggal 21 April 2025 di TPU San Diego Hill, Rawang. 2. Nah di hari Selasa tanggal 22 April 2025 nunga jumolo moding salak ama Timbo Cepanjaitan, umur 68 tahun, kinabaluhon ni Inata Nancy Boris Regar, alamat Jalan Cipinang Baru Utara nomor 4B, Jakarta Timur, Wik Cipinang. Kemudian di hari Kamis tanggal 24 April 2025 di TPU San Diego Hill, Karawang. Tolu, nah di hari Rabu tanggal 23 April 2025 nunga jumolo moding salak ama Dr. Alfred M. Victor Siahaan, umur 70 tahun, tinading ni Inata Rosdiana Burus Matupang Nahinan, alamat Jalan Kayu Putih Tengah Sada C, nomor 42A, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik Kayu Putih, Kafling Polri. Kemudian di hari Jumat, tanggal 25 April 2025 di TPU Kebonanas, Cipinang, Jakarta Timur. Tuhatama namanglian gogo dot pangapulion di keluarga na tinadikon. Pilihan dot aka udut ni bobua tajama di harotas dikting dong pinaradi ni Uriata di pasu-pasu di Batama aka barita masa dot ulon aka sipatwota di bahen sangap di Guarna.
Tongoni matikting diuriata minggu tadarion.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi marhite-hite Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamunaka damang dainang hahangkiku pinaribot di bagasan guarni Tuhata sobu sihol pazupahita di bagasat tikion sahak manang tabe sian huriata medan Sudirman tuhita saruna horas madihita. Berita nauli memakulingi hita di bagasan minggu kuasimo dogeniti imana tersurat di Yesaya 55 mamuka sian ayat sada rodi ayat 5. O sudi hamu akka namauas Roma hamu tu aekon. Jala hamu akka nasomarhepeng Roma hamu manuhor manong Monggoli dohot mangaton. Sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu. Unang pula marhepeng manang marpanuhor. Boasa tung madda sing hepeng hamu tunasutau hanguluhonoton. Jalanan nyomomuna tuhor ni nasutau pasonang hamu. Sai tangihon hamu maau. Asa panganomuna na tabui. Jala busurar rohamuna di tabo-tabo. Tarehon hamu ma pinggol muna. Jala Roma hamu tuau. Tangihon hamuma asa mangulu toddi munai. Jadi bainokku matu hamu padan saliling-liling na. Ima padan parasian nasitongi tu si David naso tu pamuba. Idama sitidangi tuaka bangso ibana hulehon bahe pertugi doho sileho patik tuaka bangso. Idama bangso naso tinadam hian ikon jowom mudo. Jala bangso naso tumadaho ro manaho piho. Ala ni Jahuba di Batam dohot ala ni nabadia ni Israel ay nunga marmulia ho di bahen. Ima sana. Huriani tuhata nunga tol hasita tuminggu kuasimo doginiti sadarion. Minggu na perzolo dung tahalacon haheheon dohot hamonangan ni tuhatai manaluhon sorop ni hamatiani. Di bahini minggu kuasi modo geniti sadarion ima minggu na perzulu dihita lahu mangauhon papatarhon pataridahon perbueni na marpesta hita di hamonangan doh di haheheon ni tuhatai. Molo marujahat tu guarni minggu kuasi modo geniti labatanna songon poso-poso nawasan di susu natama. Songo dia marelasi ni sada poso-poso rap dohot inana tusima gobaran ningoluta dung tahanguluhon tapas tahon hamonangan dohot haheheon ni tuhatai. Molo mangalehom minum sada ina tu anak konna dada holam mangaleho songoni sinumoni tu anak konnai. Alai mardongan perasaan, mardongan holong, mardongan tangiang, doho marroha pakokopod do ibana, mangalehon nasian pamatangai, bago niya kainay, laho inumon ni poso-poso,
sian pamatangi inana. Sabaliknya sada poso-poso tukso jadi sirang pakilalaanna sian inanai. Tagad dilehon minum sian inanai tu anak konai. Alai sonang pakilalanna, teduh pakilalaanna. Soi nama dia tong sudah na menguluon. Danga dong nahurang ala si inumon pinasaha ni inana tuibana. Danga dong bedi poso-posoi mauas ala si inumon na pinasaha ni inanai. Dungi uasa di susu natama laos bersimbolkan bertumbuh nang danahi. Alai sekaligus do molo minum danak menginum sian inana laos si inumon naido mga bolokon nasaragam ni panahit akka bakteri do lan na asing ala orido na pinasaha ni inana tu anak konay. Hamu kamang doh tamuak kay na nami sudah hita na hinaholongan ni Tuhata. Molo mardomu tu tema ni minggutta sa darion, di jauhod do hita asa tangi di hata ni debata, dungi mangulu mahita. Sabalik nga akan nauso tangi di hata ni debata, boy dui gabi hamagoan tuibana. Analogi ni sada ina ni dekke. Dido ibana tu anakna di sungai. Lao maaw mangalului si panganod di hamu. Isom mahamu miyan. Unang lao hamu tuduru. Gudang di si akka panamun. Anggo dekke na sada olodo. Radut di hatani inana. Alay dekke na paduahon dang. Dungilay may mana mardalani. Alay me dupi bana. Gabe di pabuabuan arusi may bana. Tuhabirang tu siamun do tu batu. Martimpalam may bana. Dungi mabugang madohot akka daging nga. Ala so tangi ibana. Mangoloy hatani inana. Hamuak kamanginang di mingguta kuasimodo ginition, di jauhod do tuhita, hapataran ni na makanguluhon hamonangan, dohot haheheon ni Tuhata Jesusi, perzolo hita akan na mauas. Roma hita manginum aik hanguluani. Sudedo hita maboto nang diakan nabisuk ono 10 rodi 80% sa sitong nga siya pamatak taon terdiri dari air. Iban na moloso minum behita lam liling lam makisu do pamatak taon. Ala air go sa sitong nga natumorop disi. Mulai dok Tuhani Roma hamu manginum aik hanguluani lapatan na aik hanguluani na so sambarang aik na dong dihita. Idonanya dehon niya kay nata naking tudusan barita ni Boru Samaria na manginum aik siya sumuri alay say matua mauwas ibana. Tuani mahoare ro Tuhan Yesus gohima panginumaki asa unang be mauas suhilala. Si Elia pe di Bibel Tayhado hampir 1 tahun ibana minum air siang sungai kerit. Alai tutu do pidong siga mangurubi bana. Alai 1 tahun merhite aihi mangulu ibana. Dungiro Tuhan Yesus mama nangise na minum sian mualon say na mauas do ibana musay mangulahi.
Alai na minum sian aek hanguduani nasotupa mauas ibana rodi salilingi lelengka. Dina baru tapes tahod dohot Paskah hari Jumat Agung nang hamonangan ni Tuhatai. Saya dapat dohan ni Tuhan Yesus disilangi madok mauas au. Alai sotung tapikir na mauas Yesus manginum aek. Daong na mauas doibana dihasesaan ni dosata. Na mauas doibana di haluota jala mauas ibana gabe akazol manay baru hita di tongani ngoluta di bahini akan sejojo minum bir manang minum whisky manang inum wine tangadok pola na salay si alay tangadok kiabuy sobu wasta manginumi jalaga bilam sigado toropan pamatakta manginumi apalagi tang buhay di raja yaka dirina alay manginum ay hangudwani mabanhita lam sumurung marbuhi akan ay baru jala dapotan hanguluan salilingi lilingga hamunak kadamang dohot dainang didot tuhatai merhiti jesayaon tuhalak Babel tuhalak Israel na dihabuangan Babel Roma hamu tuhori hamu ma anggur dohot susu so marpanuhor dangadong niya zolma manuhor molo so marpanuhor lapatan na anggur dohot susu si panganon na pinasaha ni tuhatai memang dang tertuhor hita. Dangarong sanggup pita manuhor asini rohani Jehovah. Iba donang disazarah ni gereja ditikiarong sautik perbedaan teologis pemahaman di dongatan sian Katolik dohotita marasing gotiki pikiran ni Martin Luther madok dang tertuhor haluau ni marhite-hite surat Aflas. Alai asini roha naso tartuhor dong. Dohot asini roha haluaon dilehot debatatu hita naso tartuhore. Alanido hamuak kadamang molo masa penang di tonga-tonga di bangsota aka makan gratis si jakonota do isa si tonga alai dodo nian yang sanhita aka muatan politis mangalehom mangan sotung gabe sisip sotung gabe suap sotung gabe manopol pamangan ni akan nabrosea alani si panganoni. Dang tartuhor hita haluaon pinasaha ni Tuhata. Mulut pamana Diyos atokin edeta nomor 405 adong sadamual tungsae ulini. Sobudo disi wasmi. Ay manang behazor butni sahimi na malua luhut na disi. Dungi Roma referen na imaddo di baini oloima jow nai lului mual naulii. Sopola martuhor muali porsea diho namai. Oloi ma jow nai lului mual nauli sopola martuhor muali porsea diho namai
sopo lamar Tuhan. Dibahani doa hamu kadamang doa dainang di ayat 2 di doa muse buasa tung madda sing hepeng hamu tunasotau hangoluhonoton. Jalanan nyomomuna tuhorni nasotau pasonang hamu. Jauh-jauh ni debatado tuhita unang abolong akka pasu-pasu ni tajahuba di pasuasaehon somarguna. Nang di tonga-tonga ni keluarga mula dong sada ama na say girgir mamereng inata ni tetangga. Sudi pangomuan na habis somartot tudang binoto tu dia. Mako sobinoto tu dia hapeahan. Oma todi hedonisme na ikosipadaw otak. Asaunang madasing hepeng tunaso tau hanguluhonoton jalanan yomomuna tuhorni naso tau pasonang hamu. Termasuk ng akaporang di tonga-tonga ni Nahumaliang hita mga bolokon gabi somarguna akana tapapungwi do lan akka nas. Ibad do dia ka tikin na parpudion sayo lo daw akada mang do dainang masosialisasihon molo marulang tahun pernikahan ke 25 ke 30 akamata do inata dukon marpesta marlas ni rohana sidanian di hotel manang na di cafe dungi ihu mamusenian marpesta tu penjara tu yayasan tu yatim piatu do lan akka nas disungguli debatado hita nang diayat tolu manarehon pinggolta tuadopan ni Jahuba ala padan saliling-ililinga hot do ibana disi nang tuhita pe hot do padan ni Jahuba jojo mau tuhita dukta pestahon hamonangan do haheheon ni tuhata Tuhan Yesus hita pe akka perpadan na setia perpadan nabui tiopon songon debata nahot di padanna anggo dimulane pasti do ridok si Abraham dak sitong tuhat taon ido ibana pino perhu songo bitang songon pasir di laut hape anak kon na sasadai pe naing dipangido debata alayang gonwaing sudido hita makatidakon lubi siya bitang lubi siyan pasir hapataran ni judge ni debata na pinasaha na tuhita marpada do debata marhite-hite halibutongan tu sinoak naso jadi ripasonon nabe zolma dihasyanganon jala sahat tu sonari boloro udan saita bereng do penang halibutonganon pada ni debata marabat-abat nak salpu tahatidakon nang rodinoaing marhiti habudu butongani naso mibber ibana padanna tuita dibahini nang hita peyak kana marpadan di tonga-tonga ni keluarga nak tu anakon lamar si hoho B dak songon padan ni anak boru di kafe suer nenda alila satu kini dotong mangose akasuer na pinaha nai perpudi hamu akada mang dohok dainang hapataran ni na tapes tahun hamonangan dohok haheheon ni tuhata Tuhan Yesus di ayat 4 dohot ayat 5 hujahamajo salinari idama sitidangi tuaka bangso ibana hulehon bahen pertugi dohot silehopatik tu akka bangso
Bangsa Israel nang mate-matene dihabuang babali di pauba jala di paucak debata gabe sitidangi gabe partugi gabe silehopatik tu akka bangso. Hita peaka nang mames taon haheheon nito hatai rap doho bangso Israel na ditugus yan habuang Babel. Doho dohita nang diparar Tuhani gabe sitidangi. Marhiti-hiti nguluta si ganupari. Gabe sitidangi akka namarbazu doli-doli diak kaulaon na. Gabe sitidangi nang akka ama ina diulaw si ganupari di jabu doho di balian. Bahkan dok gabe partugi dang ekor alai nadizolo do di bahen debata jala silehopatik tu akka bangso. Oma tugas misioner ta hamuak kadamang do dainang jala na upatar may diaya 5 madok bangso na so tinadamhian ikon juwom bangso na so tinadamhian ikon juwom jala bangso na so tumadaho ro manahopiho ala ni Jehovah de Batam. Oma tugas bersaksi di hita dinatutu situtu hita mamestahon hamonangan dohot haheheon ni tuhatai gabe dohot tita maju akka dongata nasing. Tamulai maju siya naka keluarga tabi at ibihado dong helata manang boruta manang parumeta nasurap dohot tita parzulu may juwota marhite-hite haheheon ni tuhatai. Ima hapataran ni markuasi modo giniti hitaka amang inang jala patuduhon na tutu hita mauas di aek hanguluan pinasaha ni tuhata tuhita. Tuhata masu hita songon edde ni UKKM nanggang kanaking balgado huasona. Balga huasona laho mangiring-iring hita. Martang yang mahita. Hupuji jala hupasanga pami mahuali Tuhan di bagasan minggu parzulu dung haheheommu menaluhon sorop ni hamateani. Namajauhon songon pangalahon ni sada ina rap dohot poso-poso diapuanna tung naso jadi sirang nasida di bagasan holong ni roha nama kokop holong ni roha nama kaholongi jala poso-posoi sai toktong uasad di susu natama sian inana. Songoni mahami ali Tuhan hatam nabadiaido anggo susu natama di perngulon nami jalasai uasa mahami disi dapotan haluaon apul-apul gogo nai baru pakirimon nai baru disadok perdalanan ni ngulu nami. Ali Tuhan sian nama nangihoni dapotan hanguluam mahami tangi di bagasan hatam jalalaus idonang hapataran ni minggu kuasi modo genition di nang hupes tahun hami hamonangan dot haheyommu di bagasa permingguan nami lam turosu nama nang panangihonon nami di hatam marhite-hite aka permingguan nami pertangyangan nami alai lumubi ma ditongani keluarga natoras rap dohta kaya nakon rap tumangihon
hatam manangihon barita nauli na tersurat di Bibeli. Akup ni romahami manginum aik hanguluani. Meragam do aik di tonga-tonga ni hasyanganon. Alay sada na marga siya ni ima aik hanguluan. Na panguluhon hami, panguluhon pakirimon nami, panguluhon semangat nami, panguluhon nguluni aka keluarga rabdohot iya nakon, panguluhon persitutuan nami tu mangihon hatam nabadiyai. Hodo Tuhan aik hanguluan ni, dangadong aik hanguluan na asing dukon ni Kristusi. Jala hodo madok manangis na minum siyan aka aik na dihasya nganon say matupa mauwas do ibana. Alay na manginum aik hanguluan na pinasaha ni Kristusi. Naso tupa mauwas beibana rodi salilingi lilinga. Na mauwas doho Tuhan di hasesaan ni dosa nami. Na mauwas doho di haluaon diaka hami perdosa. Idonan yang gukommu disilangi nama dok mauwas au. Jalanunga huzako kami be. Marhiti haluaon napatar di bagasan ulaon nabadia. Roti sikak ni dagingmu. Jala anggur sikak ni mudarmu. Ali Tuhan, hira turus tu pertiga-tiga, naro pasahaton akka nagidadisna. Say hira songoni doho Tuhan, mabuan roti si ponggolon, anggur sinumon, doho susu sinumon, sopola martuhor, sopola marhepeng. Nakpe adong akka hepeng ngami anggo haluaw ni tung naso tartuhor hami. Alay asin roham holan basa-basa sabing. Alay dada madok naso arga justru alanin namat say arga si tutudo ubahen so tartuhor hami. Di baini Roma hami Tuhan mangaton roti hanguluan ni, manginum susu nasian hoi, manginum anggur sikak ni mudarmu. Asa kay bilang patar hami jolma na marangulu na baru disadok perdalanan ni ngulu nami. Ali Tuhan pakke mahami songon bangso Israel na mulak siyan habuangan Babili. Dukkom malua na sida, gabi muba hadirion na sida, gabi sitidangi, gabi partugi, gabi sile hopatik. Jala ro na sida musay madjo akazolma tuharajawmu. Rodi akana sumanad dahope, ro manahopi na sida. Songoni mahami Tuhan pakke, di tonga-tonga ni ngulu si ganupare. Maju wakadongan, maju keluarga, maju yanakon, rap mersaulihon hatam nasun badiai. Ali Tuhan hupasahat tami matulu keluarga na dibagasan habo ni roha. Ebenezer Tabunan, Tibo Panjaitan, Dr. Alfred Siahan. Homa Tuhan mangapuli sudi keluarga na tidak dikon ninang zumului. Asa saya toktong dihawat con nasida aik hanguluan nasian hoi. Tugu-tugu pergugui jala apuli nasida slubobiak kena tininggal honna. Asa saya toktong mapurus ro manginum aik hanguluani sopola martuhor sopola marhebeng. Nang akaruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton. Na piak di puduman na
Deborah Panjaitan, Nyonya Situa Richard Siregar boru Tabba, Tiar boru Abarita, David Septian Sihotang, Rodi akana pihak nang pemulihan di tongan di bagasna. Masiro hamali Tuhan, saya pehom matangamu nalabo naguk huasui, mangenet sahiti siap pamatang nasida, nang ganup hami diaka sahit nabi, saya homa Tuhan pamalupok kami, asa marulup-ulup, marlas ni roha hami, madalani akka ari-ari ni ngununami. Tangihon sa luluy Tuhan ilihilik Panginoon namion, di bagasan guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, marid dimaita.
pasaha ma peliatta tua dupan ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di benua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Kupasata mi masyan na nileom mito hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasya kami pelianon. Pati buluhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asal lam hutadahami godang nisi leon-leon mitu hami. Asal lam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ali amanami na di benua gijang, say pinarbedi ama guarmo, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di benua tongaon, songon na di benua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homma damena tu toddim. Mari tanah